Kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu BJYM atum pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amahang kethek arni pen pachetongdunsi DMCH along se chelangbom atum aphan Thangthang niphai isi arni thesere kapajirdam abirta nangle. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Thangthang niphai isi arni mate pirthe kahachi arni along pachetongdunsi Karbi Anglong BJYM aru atum pen tame CM amahang kethek arni amen pen Diphu Medical College and Hospital along se chelangbom atum aphan thesere kapajirdam. Bangso thesere kapajirdam ahut Karbi Anglong BJYM aru amephu Jiten Bey pen japonsi klembangphu bangphi atum chetongdun pen kesodet atum aphan asap sovet kecho ahormu tame Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ason keklem kedam keme ajok Assam angkang along ongdung adim Arnam ahirjume hangpipon. Nelitum Bharatiya Janata Yuva Morcha East Karbi Anglong District ahin pen patirpiponsi pini ilitum kachinghon-ai Assam a Chief Minister akhai Doctor Himanta Biswa Sarma pini abangke alangli amahang kethek arni. Si labangso amahang kethek arni pachetongdunsi nelitum BJYM East Karbi Anglong aru pen nelitum ladak Diphu Medical College and Hospital along nelitum la patient atum aphan kejoi pen nelitum la thesere pipon-iklo. Lapen ladak tame thesere pajir pen puthot Arnam ahirjume tame hangpiponji puta pherangke angno alanglitum pen ningjepon. Duarbagori constituency kaparlo Diring angkang kedo hemepi hemepo lapen arleng kesar atum aphan mathasi Thangthang niphai isi arni local MAC Richard Tokbi humridam pen pe kar-ong lapen chitim abengka heihui kapajir ajame kapadopon. Local MAC pen pe kar-ong lapen chitim abengka heihui kapajirpon apot rat atum pen ning karong akachoro pajirpon. Mei kapadopon ahut LAMPS Chairman Rajen Ingti pen kachepahemphupon amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council First Board Chairman mate MAC Richard Tokbi, VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Duarbagori Mandal amephu Sonaram Singnar lapen ari sangho atum chetongdun. Isi hukurbar pen si klempo pu Raju Terang kan. Raju. Chuning pen klem ke tang. Klem, klem. Kali chuning pen klem ke lalu. Ningkan kimi akardom pajirlo. Diring ahavar pini Bekoi hemepi hemepo lapen akesar muchot chot atum aphan kachinghon pen itum Kongbol Musuri Sol lahai keron pon program denglo. Along tin a polling station ta lilapji lapen lake itum BJP sorkar kachinghon itum Prime Minister Narendra Modi, Chief Minister Assam Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen Karbi Anglong a CM Doctor Tuliram Ronghang ajoine. Pini itum kadokave along sitame, atok ano sitame development klem pon sitame thekpon bom bom bomlo. Lapen Diring ahavar along abang mo aphrang pen sitame ladak tovar pokaki ke theklong pon ipin lo, dak Diring ahavar arat atum dak dolo. Pini arni ke theklonglo, dak kam klem pon bom non ta nangtum theklong. Jate je la kidin angbong patang lapo. Interlocking atovar. Dak la-an ta kalilang Diring ahavar along non. School, Kolaibo school sitame 50 crores apot sitame already tender call etlo. La tame non settle po, la school ahem alongle tame pi-etlo, la Diring along non school chek ponpo. Lahai kadokave akam sitame. Lapen pini dak Diring ahavar aning karongnei abang ke lalo je tovar latum theklo. Keklempi apot alangtum aning kangsam labang ke. Komantu aningkan pen ha ASDC Congress adin sitame tovar theklongledetlo. Keklem pon. EM kemantang PWD EM atum ta dolo thekpon longlo. Amen jongjelo pupelo. Sitame pini Diring ahavar si chinilo. Neli pupelo. Neli MAC hisap si neli non kam klembomlang. Lake Doctor Tuliram Ronghang ahirjume kanghon pen. Lasi nangtum thekpon longlo, latum aning sampik aning rongpik Diring ahavar atum. Acha, lahelo ne. Tangte pini bang ko-an aphansi pini la kumbor kadokave abang ke ron pini? Aphai. 86. 86. Sir, de ithe lama chor jidung tu mo pen ladak Diring asor kaningri rai ke current helo, laso a current nangli hin Current pen. Alam ke la mo pen than alam ke lahelo je itum sub contract keklem atum si kechokche. kevan nangji akam an kevanpilo. Lasi netum ako chingki chingvai thupo non, kedin angbong netum la aphan aphuthak koson pen ajoine ma inquiry abang klempo. Neli VDC chairman dobom ahutsi ladak Rajen Ingti halaso BLCC member lo, itum klem. Mei jutdet aphi Diring angkang along non amat keklem ponbom power block atovar kilometer 3 ra achitim adim sitame kelang chari padodam. Dolamara pen pherangke Rangsina Bey pen nangkelo birta. Kedamtang Arkoi niphai 27 arni SGB Khoya Sing Hanse alangli methang apet pen ingsamjin pen kachingvaiji aphan pura Rakesh Lekthe, rong asar Baliram Lekthe lapen SGB Vophong Timung atum aphan lo palelong. Lapen alangli kedamtang Arkoi niphai 28 arni KAT News Channel along Arkoi niphai 29 arni ingsamjin pen kachingvaiji aphan pura chopha alamthe paklanglo. Bonsitame alanglitum inut ta halabangso amei along longri asar lapen rong asar anparta Rakesh Lekthe abangphu sitame kachetongdundedet ajok rong throksi arong longri asar, rong asar lapen rong amekar do-an chingvaisi cheparai ponlo. Rong throksi arong alongle Rakesh Lekthe aphan inji isi ta pekpon thekthe. Lapen rong throksi arong angbong pen madu arong alongle le-ot sita netum rong throksi arong arat atum sodak pen chesongji pusi mei along cheparai pon. Labangso amei along Ramsing Hanse arong pen SGB Khoya Sing Hanse, Upper Dilaji arong pen SGB Sikari Timung, Mensing Rongpi arong pen rong asar Desoi Rongpi, Prilangso arong pen rong asar Mojari Phangcho, Sing Terang arong pen rong asar Langtuk Terang, Hemari Teron arong pen rong asar Ajoy Teron GB, lapen Khorsing Terang arong pen Babu Terang atum chetongdun. Nelitum rong throksi pini mei kechepha kechingrum nangkok alamthe abang ke lapu helo. Athe Rakesh Lekthe pu inut amphu abang. Athe la rong throksi alongle angkang along longle nangkithi kebor-i pusi rat atum aning keduk pen neliphan sorkari gaonbura kisam sorkari gaonbura do, dak netum dololi ta pusi neliphan nangchophalo. Pen neli ahin pen nangpachinilo, neli ahin pen abang neli ta labangso amei along ingsamjin pen chingvai chingsai nang. Athe longle phelang alam abang ke ingsamjin pen chingvai meeting ke longle phelang abang nangpek thekthe pu rat atum kipu alam ajoine pen neli ahin pen sithi pi-iklo, asithi lahai helo ho. Oh, pak, ne, lahai helo. Neli ahin sorkari gaonbura pet pen neli si mei chophai-iklo. Pini laso amei along alanglitum kopi ajoine si nangchetongdundedet ma. Aning keduk kesung longle phelang nangkithi kebor-i pu abang ke ilitum ta ajat aron pen sitame chesongdun nangkokpo pusi, tuving aron pen sitame chesongdun nangkokpo pusi, ilitum la pini rong throksi arong asar lapen sorkari gaonbura atum nelitum banghini lo, athe alangli abang ke Upper Dilaji sorkari, mane Sikari Timung arong sorkari gaonbura iklo, pen neli abang dak Upper Dololia sorkari gaonbura neli men Khoya Sing Hanse pulo. Lasi nelitum pini la rong throksi arat pen nelitum chingvai chingsai nangkok. Lasi nelitum ta laso longle phelang alam abang ke nelitum ta kechekhangdun thekji aphan nelitum ta ajat abidi pen sitame laso longle phelang ke nelitum pek thekthe pu laso alam abang nelitum pini chingvai chingsai ke ajat abidi pen sitame laso longle ke nelitum Rakesh Lekthe pu ahemphu aphan abang nelitum longle pek thekthe pusi. At kalidet apotsi chechinidetlo, ahoi adui chechinine set pulote alang longle ahemphu nangchekrong komatlo Rakesh Lekthe. Nelitum chini kenang, chini ingtungduklo alangphan. Athema Rakesh Lekthe pu aphan ke nelitum kedamtang ahut pen chinine, lapen alangliphan jongjung ke chini, sitame longle phelang ahin ke nelitum chini ponpe. Rakesh Lekthe aphan ke lasi nelitum aphan halaso ahut sorkar pen nangpi ateng nelitum along a-map do. Lapen Rakesh Lekthe kachomatha kopipi ma nelitum chini. Lapen Rakesh Lekthe laso akam abang nangtonoi. Lapen Rakesh Lekthe alogot kacherapdun sorkari gaonbura kisuman atum do. Halaso sorkari gaonbura atum ahoi adui chinidunde pin pen alangli along chejok un-edet asonte mesenji. Alanglitum aphan ning aklong pen choningrilo, je kedamtang ahut alangli chipulo, komane sorkari gaonbura amuk amuk amen enlo, sa sorkari gaonbura atum, agaonbura atum ladak thangnat ta chinidunde. Athema ladak gaonbura komat ma halasi chinichotji longle phelang aphuthak ke. Lapen arong kaprek along chejokdun ke halaso sorkari gaonbura ke chinine. Pe arong kaprek ke neli ta, neli pusitame arong kaprek ke neli longle phelang chinidunde. Neli rong area si nelitum ta chinidunchotji. Lapen nelitum asorkari gaonbura ta nelitum a-area si chinichotji, bang arong ke chinidunde. La-ansi neli than-ik chotlo. Cha ison alam arjuthulong. Ladak laso amonit along nangkachelangdun pharo pharo amonit do pu. Kopine akemang do ma latum, kopine methang ajongjong aphan, kopine ale aphan tong kopine keklem do ma latum. Latum jongjong ale keklem aphan Rakesh Lekthe si chubai chukai ponpo, nangtum aphan longle phelang nangpi ponpo. Komane ONGC nangpui ta ho. Lahai alam chubai chukai pensi la monit hangpakpo. Chata ladak ke lake Diphu adung arai kedo amonit atum, arong amen ne pupe he. Ta Diphu adung arai kedo amonit atum si nangdunpak, Rakesh Lekthe arongvek amonit atum ke ave. Doni donthom ba bangpho bangthrok si do. Doldoli lapen la Raideng, 10 kilo along Prilangso kedo area atum ke alangli ke inut land mafia, longle kechoyore aphansi dak kevang, lapen longle ephoi dokholpo, la ahin alongle an ejorder titi labang ke kedamtang ahut ta alangli men arjulongbomlo, theklongbomlo. Penang an apor ahut ta alangliphan jail athaplo. Non pu ta longle a-case ajoine jail ajanglo. Sitame longle phelang ajoine pen jail jangdet aphi anta alangli chininelang. Pini arni anta Rakesh Lekthe. Ako jongsi ladak alang chomatha bomjilang pulote nelitum ta laso ateng pen chesong ponji. Pini adap abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.